Da, sige, sige. Sige. Ano yung ginasunod niya, ate? Yung swimming kanina? Sige. Enough na, enough na. Wala ba ng water dito na? Andero tuh cantik tuh swimmer gitu. Slowly, slowly. 1, 2, 3, go. Go. Never had so soft, so soft. Yeah. Dance, nak, dance. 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 Dance na kay mami, dance. Dance. Wag dyan. Hindi kita makita. Doon sa gitna. Sige na, dance. Dance. Nak, slowly. Be, ate, may hinaan mo TV, be? Para mga bingi kayo. Hinaan lang, hinaan. Hindi ko gisabi na patayin. Hinaan. De. Oh, enough na. Enough na, ha? Enough na. Gikis niya lang. Gikis niya lang ba? Tama na, nak. Sige, sayaw. Enough na. Dance. Two, three, go swim. Gaan lang. Dance, dance. Dance lang, nak, dance. Tigs. Dito, sarap. Hindi na ganyan. Enough na. Yan, sige. Kita dyan pag-party mo na. Galusot niyo daw. Dito siga, oh. Puyat. Pagod na. Ha? Ano siya ka? Oh! Ay, Diyos ko. Buhat na lang. Nak, enough na, nak. Oo. Enough na siya. Nag-enough na siya. Oh. Singing, dancing, acting. Let your child stand and shine. Start. From the... Oh. Yan, sige.
Nak, ano man yan siya, oy? Dance. Pagkatakot na ako sila. Da, sige. Sakit? Kiss lang, kiss. Kiss mommy. Si mami ang mag-kiss. Oh, enough na ha, enough na. Be, kiss.